Deen Accord hei, ëm dee mer haut, ech wëll elo net laang iwwert d'allgemeng Relatioune mam Cap Vert schwätzen, ech mengen, meng Virriedner hunn dat gemaach, mir freeën eis iwwer eng Communautéit, déi mer hei hunn, mir wëssen, datt et e wichtege Partner och an der Kooperatioun ass, ech mengen, alles dat ass gesot. Dofir erlaabt mer vläicht e puer Wuert iwwert deen Accord ze soen, dee mer haut hei sollen diskutéieren an iwwer dee mer ofstëmmen. Et ass en Accord, wann een e genau liest, wou eng ganz Rei Froen opbleiwen. A vläicht kréie mer d'Äntwerte vun der Regierung bei eng Rei Froen, déi ee sech ka stellen, well a priori géing ech soen, datt mir eis enthalen, well awer eng Rei Onsécherheeten hei dra sinn. Ech ginn Iech just e puer Beispiller. Déi, deen Accord bei de Jeunes professionnels, dee betrëfft nëmmen déi Postes non déclarés vacants. An da stellt sech natierlech d'Fro, ob mer net liicht an eng Contradictioun hei erakomme mat enger anerer vertraglecher Obligatioun aus dem europäesche Bannemaart, nämlech d'Préférence communautaire. Dat heescht, hei stellt sech eng Fro also tëschent der Kompatibilitéit vu vertraglechen Normen, déi mer agaange sinn. Dat Zweet ass, op zwou Plazen hu mer zwar als Parlament elo e Matsproocherecht, mee d'Regierung huet herno duerch en einfachen Échange de lettres d'Méiglechkeet, den Accord punktuell ze amendéieren. Dat gëllt esouwuel wéi déi Zuel vu Leit bei de Jeunes professionnels, déi betraff sinn. Hei steet elo 10 pro Joer, mee d'Regierung kann dat zu egal wéi engem Zäitpunkt spéider änneren. Et gëllt och fir d'Lëscht vun de Beruffer bei den Travailleurs salariés, déi betraff sinn. Op deenen zwee Punkten hu mer also eigentlech kee Matsproocherecht als Parlament. Dann ass och vun der Integratioun rieds vun deene Leit, déi solle kommen. Dat begréisse mer. Déi ass allerdéngs néierens präziséiert. Et ass näischt vun de Sprooche gesot, obschonn do zum Beispill, wat fir eis eng wichteg Fro ass, déi professionell Kapverdianer, déi wëllen heihinner kommen, och am Beräich vun der Justiz kënne schaffen, och am Beräich vum Gesondheetswiesen. An et sinn awer hei keng Sproochekonditiounen oder keng Exigenze virgesinn. Dat ass ze bedauern, Well Integratioun mécht sech an eisen Aen haaptsächlech och iwwer d'Sprooch. Wat d'Readmissioun ugeet, do ass net gesot, well dat heien ass och e Spezialgesetz, et an deem Sënn kann ee kucken, wéi verhält et sech mat eisen allgemenge Regeln. Et ass net gesot, wéi eng Konsequenzen dat huet, wann e Kapverdianer op Grond vun dëse gesetzlechen Dispositiounen a säi Land zréckbruecht gëtt. An et stinn Evidenzen am Gesetz, déi net missten drastoen, well se selbstverständlech sinn. Zum Beispill, datt eng Réckféierung am Respekt vun der Dignitéit vun de Leit gemaach gétt. Kann dann ee sech heibanne virstellen, datt mir hei am Land géingen eng Réckféierung maachen, ouni op d'Dignitéit vun den Betraffene Rücksicht ze huelen? Mir kënnen dat op jidde Fall net. Datt mer esou eppes an e Gesetz eraschreiwen, ass en Aveu fir eppes, wat mer net néideg hunn, well et esou eppes bei eis net gëtt. Den Développement solidaire ass och eng Fro. Et gëtt gesot, mir solle finanziell Instrumenter promouvéieren, wéi Fongen ze transferéieren an de Cap Vert. Dat ass eng Fuerderung, déi mir als adr prinzipiell scho viru Joren erhuewen hunn, well dat och eng wichteg Moossnam am Kader vum Développement allgemeng ka sinn. Et steet awer elo net dran, wéi eng Instrumenter geduecht ass, ob dat och fir aner Länner soll gëllen, wéi eng Moyenen dat kéinte sinn. Also, et ass eng Intention de principe, déi mer begréissen, awer och do ass se net Ausgeféiert. Dat sinn eng Rei oppe Froen, déi eng vertraglech Obligatioune vu Lëtzebuerg kënne beréieren, d'Rechter vum Parlament, alles dat ass net ganz kloer. Och déi zäitlech Limitatioune bei den Travailleurs salariés, déi sinn och net evident. An do muss ee soen, datt de Vertrag an eisen Aen op jidde Fall net präzis genuch ausgehandelt ginn ass. Déi Limitatiounen op 12 Méint oder op 5 Joer, déi ugekënnegt gi sinn, den Här Angel och zu Recht ervirgehuewen huet, bezéie sech haaptsächlech an der Lecture vum Vertrag op déi dräi éischt Paragraphen. De Lien am Artikel 6 mat deene Referenzen ass net kloer hierzestellen. Dat ass vläicht d'politesch Intentioun gewiescht, well dat ass jo och hei widderholl ginn an et ass och an der Preambel dann esou duergestallt ginn, mee de Vertragstext gëtt et net hier. An dat sinn Onkloerheeten, déi an dësem Vertrag sinn. Dofir, mir begréissen d'Intention en général, awer et ass e Vertrag, dee vill Froe stellt, vill Froen opléist op juristeschem Plang, an dofir wäerte mir eis enthalen.